Snăn lŏm kơkuh kơ jih jang mĕt khua ƀing aduôn ƀuôn sang ƀing găp khăp iêng. Snăn tơ anai mă snăn mơ̆ čang tơlơi čang blŭ ƀiă kơ tơlơi lŏn ala Đêga ala dăp ngư drei. Tui si hlăm drei hmư̆, hlăm Yuăn ñu laĭ lŏn Đêga ala dăp ngư drei ñu pia 54.000 mét vuông. So sánh ñu laĭ hăng thành phố Hồ Chí Minh anŭn 26 lần, so sánh hăng ñu pia anŭn thành phố, ñu pia thủ đô Hà Nội anŭn 16 lần. Anŭn drei ƀuh lŏn drei đơgăt djŏp điêt ôh ayŏng amai adơi. Ƀiădah anai sĭt ngă drei ƀu hmâo lŏn jik bruă ngă hma ala ñu pia anŭn pla mŭn kai ôh. Kơ yua ngă, kơ yua Đêga ala dăp ngư drei ƀu thâo ôh, sĭt tơlơi ƀu thâo. Mă bruă, kơ thâo mă bruă ôh jing. Arăng tơ mă bruă kơ Đêga ala dăp ngư drei, djơ̆ ôh ñu mă bruă kơ phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn kâo čang laĭ ƀiă. Hlăm Tổng thống Donald Trump ñu laĭ tơ̆n nước Mỹ là trên hết. Ñu sĭt si ñu srăng ngă kơ čar, ala čar Mi ñu đĭ tơlơi mdrŏng sah. Snăn tơlơi ñu tơ, tơlơi Donald Trump hŏ. Pơ kơnuk kơna Cộng sản snăn ñu. Ñu čang brei mă jih jang lŏn Đêga ala dăp ngư drei anŭn. Čang kơ ñu pô, ñu čang prŏng. Laih anŭn kang prŏng lŏn, kang lu mơnuih. Ñu kang ñu pia anŭn hlăm lŏn Đêga ala dăp ngư drei tơ anŏ Tây Nguyên ñu pia anŭn năm tỉnh Tây Nguyên ñu pia lu bô xít anai, khoáng sản anai, lu ñu mơta yơh, ñu pia mah prăk tui si ñu čih hlăm hdruôm hră Agê kơdrêč 2 êlan 8 anai laĭ. Mah Aê Diê. Laih ñu čih lu hră. Ñu laĭ jăm ñu mơta čim krĭm hlô mơnơ̆ng Aê Diê hrih, djơ̆ ñu ôh hrih. Jing ñu čang mă anŭn ñu mă jih kơ ñu, anŭn drei ƀuh kơyâo mơtâo drei ƀu hmâo dŏ ôh. Ênuk kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai. Sĭt ngă ênuk anai drei ƀuh laih, ƀu hmâo ôh kơyâo mơtâo lŏ ôh, ƀu hmâo lŏn jik bruă mă hma ôh. Ƀiădah ênuk ană kơčô drei sĭt ñu jing rơtĕ. Tơdah drei ƀu hmâo đấu tranh bĭt ôh. Anŭn ƀuôn sang drei laĭ, hmâo laih kâo tơ hma kâo mdê ôh. Đơ anŭn ñu ih hmâo anai, ih hmâo mă sa sô, sa boh sang ih 10 hĕk, ƀu hmâo. Ƀiă đôč hmâo, ñu ƀiă một gia đình Yuăn laĭ hmâo được 10 hĕk. Yuăn có thể hmâo lah, Yuăn có thể hơn. Snăn Đêga ala dăp ngư drei anŭn Đêga drei ƀu hmâo mĭn ôh tŏk tương lai. Tương lai sĭt tương lai anai. Ñu pia mơnuih drei anŭn, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ lu, pi lŏn drei ƀu hmâo thâo kiêng lŏ ôh. Jing ană čô drei anŭn, dŏ ung sang, dŏ mŏ ană, dŏ thŭn anai thŭn adih, ñu čeh jing ling đai ñu pia hmâo yơh ană čô. Laih 5, 6 thŭn adih, 10 thŭn adih, 20 thŭn adih anŭn sĭt ngă. Ñu lŏ hmâo thêm mơnuih lŏ. Hmâo čô, hmâo čĕ, hmâo krĕ krai. Snăn lŏn drei anŭn ƀu thâo kiêng jing ôh. Snăn anai drei laĭ mă hmâo yơh lŏn kâo anai, čang ôh. Snăn arăng tơjuă kơ pô mkăn anŭn. Jing ih lăng ai mang ih tĭ. Truh hruê truh kơ ih anŭn mơ̆ng anŭn kơ ih pah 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 laih, ih dưi duah yơh, pô mgang ih, ƀu hmâo ôh. Yuăn laĭ, tơlơi dui Yuăn laĭ, một con ngựa vì đâu ñu laĭ, cả đàn trâu không ăn cỏ. Pơ tơlơi Aê Diê blŭ ñu laĭ, hlăm Rôm kơdrêč 12, êlan 15 ñu laĭ, mơak bĭt mơak, hia bĭt phung hia. Pơ hlăm Kôrintô, 1 Kôrintô kơdrêč 12, êlan 20 hăng 21 ñu laĭ. Ñu laĭ sa asei mlei ƀiădah lu kơdriêk. Tơdah ñu laĭ msĕ si anŭn tui si ñu čih hlăm êlan Kôrintô kơdrêč 3 mơ̆, kơdrêč 10, êlan 26 ñu laĭ. Sĭt ñu laĭ, ñu laĭ snei ñu laĭ. Ñu laĭ sa kơdriêk hmâo tơlơi ruă, sa kơdriêk hmâo tơlơi rơngot hning, jing kơdriêk hmâo tơlơi rơngot hning mơ̆n. Anŭn Yuăn laĭ một con ngựa vì đâu mà cả đàn trâu không ăn cỏ. Snăn ƀuôn sang drei anŭn ƀu hmâo ruă ai ôh, tơlơi Yuăn mă lŏn ala. Laih hmâo rŭng răng ôh kơ tơlơi anŭn. Ñu mĭn ñu hmâo yơh, ñu trei mơđao yơh. Ƀu hmâo ôh ayŏng amai adơi. Ƀu hmâo ôh tơlơi truh anai, tơlơi truh adih. Hlăm jih jang cuộc đời mơnuih ñu pia, tơlơi hơdip mơnuih. Hmâo jih. Ih mơ̆ng anai hơ̆k mơak. Ih mơ̆ng ih čang mduôn lŏ. Mơdah ih čang mduôn lŏ, ih čang mduôn lŏ, ih mduôn lŏ, ană ñu ih 50 thŭn, 60 thŭn. Mơ̆ng anŭn ih ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh, lŏn ala ih, pơk sang ih, hăng tâo ih, ană čô ih. Msĕ si tơlơi mĭn ih mơ̆ ƀu hmâo ôh. Đa đa ană čô ih đĭ dêh nao pơtač. Msĕ si anai hĭn anŭn sơ hở một cái, ñu wai nghị định 168 anai. Sơ hở ƀiă phạt 5 triệu, 7 triệu, chuyện bình thường. Mlŏ ih đăm nao mơ̆, ih đăm mơ̆, ƀu hmâo ôh. Anai kơnuk kơna ñu brei anŭn dêh chính chủ, chứng minh số điện thoại, djŏp mơnơ̆ng ta, tơbiă ta sơ hở mă phạt, sơ hở phạt có thể nghiêm trọng, có thể thu dêh. Snăn yơh, tơlơi anŭn hrŏ jai, hrŏ jai ngăn ih. Ih đăm mơ̆. Snăn truh hrơi, ih ană čơmeh hrơi kơčô kơčĕ hrơi dêh anŭn, ƀu hmâo lŏn ôh. Sĭt ngă kơnuk kơna cộng sản ñu čim lŏn drei, yua dah ñu Mở rộng diện tích, mở rộng ñu pia anŭn lãnh thổ, ñu čang brơi mơ̆ ñu pia anŭn anŏ khai thác, mơ̆ anŏ kơyâo pơtâo, mơ̆ anŏ mah prăk, laih ñu čang ƀôn sang ñu dŏ, ñu čang brơi đĭ kơyar. Ƀôn sang ñu mă bruă pŭ kơ ñu. Pơ drơi drơi ƀu pŭ ôh kơ Pha Êmanuel Đêga ala dăp ngư drơi, drơi pŭ kơ Yuan. Snăn yơh kâo ƀuh hlăm hdruôm hră ñu čih. Ñu čih kâo ƀuh hlăm hdruôm hră, ti ñu čih hlăm Yôsuê. Yôsuê kơdrêč 24, êlan 20. Anŭn Yôsuê laĭ: Ih čang kơkuh pơpŭ, kơkuh pơpŭ bĕ kơ yang ñu pia anŭn Amôrit, yang ñu ngoại bang ñu laĭ. Yang ngoại bang. Pơ kâo dih, kâo kơkuh, sang kâo dih kơkuh pơpŭ kơ Aê Diê Yêhôwa yơh sang kâo. Snăn yơh, kâo čang laĭ kơ đah Đêga drơi. Snăn phung Israel anŭn jing Aê Diê tăm pah brơi ñu ngă hlŭn kơ phung Êjip, ngă hlŭn kơ phung Babilôn anŭn. 70 thŭn, yua ñu đaŏ Aê Diê laih, ƀiădah ñu lui wir. Yuan pĕ kih ta, ih lăng anŭn tơ mơ̆ng tơm hră, mơ̆ng kơdrêč 24, êlan 19 truh êlan 20. Snăn drơi ƀuh anŭn msĕ si drơi ƀuh anŭn ñu lui wir, anŭn Aê Diê anŭn brơi pô mkăn anŭn laĭ brơi ñu wĭt, ăt Aê Diê ƀu đaŏ ôh. Snăn jing Aê Diê brơi phung Babilôn anŭn blah phung Israel anŭn jing mă phung Israel ngă hlŭn kơ, sorry, phung Babilôn anŭn jing blah phung Israel, jing Israel jing mă phung Israel ngă hlŭn kơ Babilôn 70 thŭn. Snăn truh ênuk ñu ƀing pơtao Êđê anai lŏ đĭ ngă anŭn snăn kơ. Ñu dah, ñu wah lač lu, ñu kơkuh kâo lu anai, Aê Diê pŏk sa čô mơnuih, jing mơ̆ng plah brơi ñu wĭt kơ ƀôn sang ñu. Laih tơ anŭn ngă, một thời gian sau Yuan pia ñu ăt dŏ vi phạm lu, vi phạm anŭn snăn mơ̆ tơlơi ư̆ kơpa, ư̆ ya pa prong snăn yơh. Msĕ si ayŏng adơi Yôsep anŭn nao sĭ Yôsep ti anŏ ñu pia Ai Cập kơ ƀing khủng bố anŭn. Ñu sĭ ƀing khủng bố, khủng bố anŭn sĭ kơ Phôtipha, Phôtipha anŭn cảnh vệ của Pharaôn. Một thời gian msĕ si Yôsep dŏ kơ hăng Phôtipha anŭn jing mô̆ Phôtipha khưp čang kơ Yôsep. Yua Yôsep prong ƀăt êkei. Snăn thâo Phôtipha anai mơ̆ phản bội chủ ôh, phản bội Aê Diê ôh. Snăn jing tơlơi mơneč mô̆ Phôtipha anŭn ngă msĕ si tơlơi ñu hiăp čăm anai dih anŭn, tơlơi kơ ñu pia gŏ anai dih anŭn. Snăn jing Phôtipha krư̆ Yôsep tơ anŏ sang krư̆. Mơ̆ng anŭn yơh, Yôsep ñu pia mơ̆ tơlơi mơyŭn, ñu pia anŭn, ñu pia tù nhân trở thành ñu pia tể tướng. Mơ̆ng anŭn yơh, ñu mă bruă ñu cảnh vệ của Pharaôn. Snăn mơ̆ ayŏng amai adơi. Câu chuyện drơi hrăm bĕ. Tơlơi Yôsep. Drơi lăng bĕ. Lu čar mkăn msĕ si Nga anai hĭn. Lŏn ñu mơ̆ laih. Ƀiădah ñu vẫn nao blah Ukraine. Hlăm anŭn năm 2022. Truh kơ anai, dua klâo thŭn. Yang ngă. Ñu čang mở rộng diện tích, čang khai thác bô xít, čang khai thác đá quý, khai thác ñu pia đất hiếm, lu mơnơ̆ng ta. Ƀiădah drơi ƀu thâo ôh, drơi laĭ mơ̆ hma yơh, kâo anai mơ̆ yơh. Yua dah tơlơi mĭn drơi đuč đuč. Drơi anai mơ̆ laih, tơdah Yuan laĭ đời cha ăn mặn đời con khát nước. Tơdah ênuk drơi anai drơi ƀu mơ̆ tui duah hma mdê ôh, ƀu mă lŏn ană čah ga ôh, ƀu asăn sai mlĕ ôh, ană kơčô drơi hrơi adai anŭn, ênuk drơi anŭn. Kơnap yơh ayŏng amai adơi. Snăn yơh, drơi ƀuh lu pô hrơi ti Thái Lan anai, tơlơi kơ đĭ, blŭ đĭ, kơ tơlơi ru ƀôn sang arăng tơjuă ngă sat mơ̆ đơi ôh, ƀiă đôč, dua klâo čô đôč. Wơ̆t kơ čar Mi msĕ mơ̆n. Arăng hung hăng kơ prăk, arăng hung hăng hrơi tơ anai, arăng tlaih laih tơlơi tơjuă, arăng hrơi truh Thái Lan anai, arăng mơ̆ čang čăk rơ ôh kơ tơlơi arăng tơjuă ngă sat, arăng mơ̆ quan tâm đến ôh Yuan pia. Arăng mơ̆ rŭng răng ôh, yang ngă arăng tlaih laih. Tơdah sa mơnuih ñu mĭn snăn či ngă. Ñu mĭn snăn či ngă, ih mơak mơ̆. Čăk mơ̆. Tơdah blŭ đĭ snei či ngă, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, duah mơneč čang pơdjai, duah mơneč čang pơbrai, ƀiădah čih čang bruă anai či ngă. Ih ênguôt mơ̆ kơ mơi, tơdah arăng pơdjai mơi brai mơi. Snăn yơh, hlăm hdruôm hră ñu laĭ, sa kơdriêk ƀiădah lu asei mlei. Tơdah jơ̆ng ruă ăt djơ̆ asei mlei mơ̆n. Čih tơdah angan ruă ăt djơ̆ asei mlei mơ̆n. Snăn čih čang drơi đa jing jơ̆ng angan, đa jing kơnga, đa jing mta, đa jing ƀăng gai. Snăn drơi ƀuh. Sĕ kơ Têsalôn kâo anai sang Đêga ala dăp ngư drơi. Čang ngă sang kơnuk kơna Đêga drơi, čang mă bruă kơ phung Đêga ala dăp ngư drơi dŏ ti Tây Nguyên dih arăng tơjuă. Snăn tơ anăp anai, ñu srăng dŏ chính thức. Anŭn drơi ƀuh anai hĭn sĭ sĭ tơdih mơ̆ lĭm čan đơi, snăn ñu mơ̆ mơ̆ dih kă kơ̆n khan hla gru Đêga ala dăp ngư drơi ôh. Snăn tơdah đah gru Đêga ala dăp ngư drơi, ñu dưi mdơ̆ng ti čar Mi, sa hrơi drơi ñu srăng dưi mdơ̆ng ti ala dăp ngư Tây Nguyên drơi. Tơdah ñu dưi mdơ̆ng ti ala Tây Nguyên drơi, tơlơi kơnăp ñai, tơlơi ư̆ pă, tơlơi ênguôt hning, tơlơi tơjuă ngă sat, tơlơi kơnuk kơna pơdjai, ñu srăng rai čih, luč čih. Ñu mdưh mdei tơm anŭn. Laih čang ñu jing tơ anŭn. Tơdah hla kăn gru dih kă ti ti Tây Nguyên drei, ti lŏn ala dăp ngư drei. Ñu srăng mâo klei trem đao, mâo klei tăp mđơr. Ñu mâo klei đĭ kyar, mâo klei mdrŏng sah, mâo klei ênguôt hnĭng ôh, tơdah mâo klei hơ̆k mơak. Snăn yơh ñu pia anăn, hlăm jŏm hră ñu lač Yêrusalem mrâo anăn. Snăn yơh, brei ayŏng adei ƀuôn sang drei tha ar mbĭt. Brei hră mơar mơdah jơ̆ ƀai cung cấp thông tin kơ klei knŭk kna cộng sản tơjuă ngă sat Dega ala dăp ngư drei. Tơdah ñu ngă sa čô, pơ dŭm anei, anei hĭn jơ̆ ƀai 4.0, drei yua leh hlăm điện thoại thông minh. Drei có thể chụp rup, có thể live stream, đung đĭ. Kơ ayŏng adei drei tơƀuh, klei Yuăn tơjuă ngă sat Dega ala dăp ngư drei. Snăn yơh, klei anăn ñu pia góp phần xây dựng. Sa hrơi adei, tơdah Dega mâo dưi mă wĭt lŏn Dega drei. Sĕ si, tơmô Y Duen Ƀuôn Dap. Kơpul Y Duen Ƀuôn Dap, tơ ñu mă kơ ñu hĕ lŏn. Mâo mâo ñu brei ƀuôn sang drei. Ñu brei ƀuôn sang drei, čĭk bruă ngă hma, brei ƀuôn sang brei tạo điều kiện công ăn việc làm ñu pia. Hơyă, tơnăn drei mâo yơh công ty. Tơnăn drei mâo yơh pơnăm ta arăng mâo samô. Tơnăn Dega drei srăng mdrŏng sah. Mâo ñu pia anăn êdeh Dega drei ñu dưi ran. Mơ̆ng ñu pia anăn vùng Tây Nguyên drei, drei mơ̆ng Bắc truh Nam. Mâo, srăng mdrŏng sah, tơdah drei mâo lŏn ala, mâo khua, mâo. Ƀiădah anei drei dôk hlŭn. Knŭk kna cộng sản Việt Nam ih mă pluh thŭn leh. Snăn Dega drei mâo mâo kơđi klei mdrŏng ôh sa ôh. Sa boh tơ boh sang đôč mâo hĕ blei xe con. Dŭm anăn dôk lu, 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 klei ư̆ kơpa. Thậm chí dêh kông nong mâo dưi blei ôh. Đa kơ ƀuh klei knap mñai. Đa Yuăn phung ñu pia anăn msĕ si Đào Minh Quân, đa anăn ru, đa prăk, krăk đa ưm nơ̆ klei anei dih ih ƀuh mơ̆. Snăn tơdah Dega drei mâo dưi hla khăn gru Dega drei, dưi drăp ti ñu pia vùng Tây Nguyên drei, tơnăn djơ̆ mơ̆ng klei ư̆ kơpa, ênguôt hnĭng, klei tơjuă ngă sat, klei ƀun rin, klei ruă ñu pia, ruă knuă, klei ruă knuă si ruă knuă, klei ruă kơ pran wa anei dih. Srăng luč jih, srăng rai jih. Leh anăn ñu bi mni srăng mâo klei mdrŏng sah đĭ kyar, srăng mâo klei hơ̆k mơak, srăng mâo klei ñu pia đĭ, tăp mơ̆ng klei tăp mđơr. Drei ƀuh klei tăp mđơr, mâo mâo lĕ, mâo mâo tăp mđơr, tăp mđơr. Snăn drei mâo công ty anei, drei mâo công ăn việc làm anei, Yuăn pia mâo tơ anei tơ dih. Snăn drei mâo dêh dâo. Snăn si ngă, mâo tương lai anak čô drei. Snăn ayŏng amai adei kâo čiăng blŭ snăn. Tui si ayŏng adei mĭn si leh, kâo mĭn snăn. Snăn kâo mni lač jăk lu, kâo či čang ayŏng adei.